Tabichio manyanta, manyanta omwancha abanto, mwancha abanto bo o- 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 omosweta, mosweta ongoge, bono igo nabo okogenda mpaka ochie goikera mogusii. Eh, buna atagete bamanye igo. Bono inche- Kera omonto goika omanye, Buna ngocha go- onye tomanyeti sokoro yao, buna inche sokoro yane nimanyete Nyambasora, aria erieta eri nario nkorokwa. Nyambasora noyo Kebati. noyo matara, inche Kebati ninche. Kebati bwochoi. Kebati bwochoi bono inche Ochoi ochoi Nyambasora. Kebati ochoi Kebati Nyambasora, ninche. Eh. Nyambasora oyo noyo matara. Matara noyo mosioma, naende my father Matara noyo mosioma. Mosioma noyo bundusi, bundusi tare mobe, manu abere keronchogo, mosioma noyo bundusi. Bundusi, oyo bono bundusi bundusi noyo eh, eh. Yes. Ase bundusi o nyakundi. Now, ntagete togende gochia because Nya- kama nya- buisera. Eh. Bono gwachakire komanya. Eh. Chaka ngo ewiki egocha ngochaka ande koboria amaswali. Igo ngochaka na egepindi manye abanto. Abande mbamanyeti ise. Gose- Eh, mbamanyeti. Mbamanyeti sokoro yabo. Mbamanyeti sokoro chiabo. Abakagete ng'a bono batogete abwo monto onde tari korwa magega. Eh. Igo kwarora ase omogusi arwete korwa. Bono inche mogati noibwe obaigwa. Obaigwa noibwe anyoka. Anyoka noyo Nyasaka. Nyasaka noyo nongochakera abwo. Gochia magega. Gochia magega. Oi. Bono ekero ntagete chiburi ibere ntagete tokorere iga abwo. Ibere. Chiburi echi ibere Echibere riana. twakwanera eya ya nyagoa inani. Nyagoa inani. Riana. Eh, nyagoa inani. Inani yaito. Inani yaito. Inani yaito ng'ai? Mbonchari. Bonchari. Eri monchari tarakora ki? Taracha. Taracha. Tarenge oo Tarenge oo. Tachete magega kabisa. Abanto bare iga iga chinyomba ire enga chire iga iga ase E- ase eburi entang'ani, aa bono naende naende na emegiro noyo egocha koroseriwa bonchari bono. Bono baikire, omokendo rikendo rika bo omokendo rika boruma, baikire bono beterekire eh eh, bono twaikire. Bono tiga torosie tiga toratimoka bono tiga torengereria ng'aki tokoba buna omogusii. Naria bachakerete abwo bono otagete komanya ng'a abwo bono basoa abwo, na abang'ina abwo na echinyomba irenga Isano. isano. Chinyomba irenga? Isano. Isano. Onye echinde chiare kona konyuera, buna biamatagaro inche anyuerete, na abanto baria bande baminto baria bande Baria batigarete twaretanete. baria twachete nabwo, nabarabwo mbanyuerete imabwo. Bakanywera ase inyochi Abande ba asa. nabarabwo mbare ororo botu- abanto aba bakona konywera, be babarwa gochia ime abwo. Baas, chinyomba irenga? Isano. Enyomba enene, ya omogusii bono oyio otaigete gocha, Eh. oyio osi otigarete aria irungu. Eh. Irungu norenge oruoni, Orenge oruoni. lakini abwate abanto baye, aba nabarabwo mbaigetie agusii. Lakini tiga ndakobori, igo norenge oruoni mbatigarete abande. Eeh nabo bagatigarete irungu tari irongo ruoni gose irungu. Okay, Tomaeti eh. rogoro ase akorokwa irungu. Eh, nimaete eyo. Bono abanto baito mbatigareti oronge ruoni, abanto baito mbatigareti ase chindaru chia osiemo. Naende mbairaneti oo bono, Eeh bono. ntwerente amatongo makoro, abanto baito mbairanete gochia kwerenda aaria masaba, masaba gese kwerenda aaria Mount Elgon. Elgon. Gose notabarochio. Nimbaroche. Abanto baito mbatigareti aaria gwasi, nakore gwasi amo mono, abanto baito mbari ororo. Ngwisere buna twateba ogusera. Eh, ntobwati ase maate akorokwa korende tonga, Aha. nomanyete tonga? Eh. Tonga ng'ai ere iga ase aito? Tonga eye ya Nyamira gochia Nya- ime aria. Eh. Tonga erendete kari aria ase twaete kwerenda aria ase abanto baria baminto twaruete. Ase tonga enene neri moino. Aha. Ase abanto baria baito bakare aria ebe ase enyancha ensemo aria. Yeah. Eh, abaito bamwabo mosoba ng'ai bare aria. Noho bare. Tari baria bakare amo ime aria. Egwa gwasi nomanyete gwasi. Gwasie. Basi rende bono aba bono enyomba echi iga isano, omomura oyo omonene bakungu nabo bare gwate koigwa oboremo bamura baye, omomura omonene. Gose omomura omokungu rende omokungu oyio onyorete abana, moka omogusii, omokungu nyomba ya moka moka egesa Naki enkorokwa. eamate ya omogusii entang'ani arentete, ase mobucha ibu. Obuchaibu. Mobucha buna ere enting'ana. Obuchaibu nere oretete mobasi, gose mobasi nomorugi orenge. Morugi yaya mobasi gose momura omobi ke. Mobasi nomomura. Ng'ina bobasi mbonareri ke. Okay. Ababasi mwensi pi mwaruka abana baino bonareri. Eh, mbonareri. Igo mobuchaibu omogusii Nere nting'ana. nere Nere omobasi. nere omobasi. Eh. Nyamesanchu. Nyamesanchu noyo okabere. Oyo nomomura oyomo anyora bweka. Omomura oyomo anyora bweka. Oyo Nyamesanchu akaboncha oria amura batano na batato. Kora Nyamesanchu oria omotang'ani akanyora mobasi. Obweka moansi mourwa onchage. Eh. Eh. Oyo okabere ning'o? Oyo okabere omo- Enyomba ya kabere ne ning'o bono? Etochi entang'ani mwabo nareri. Mwabo nareri. Eye entang'ani buna bagoteba mwanyaboke. Eya kabere bono. Ee, nere Nyamesanchwa. Mokungu okabere omonto kabwate abakungu babere. Oyo okabere Nyamesanchwa. Nyamesanchwa. Nere Nyaboke. Ne obonchoria amura barenga. Naki akorokwa? Noyo bono enyomba eye nere korwa ya mosweta ongoge. Bono naki ekorokwa? Oche one omobasi. Eya kabere. Ono nchage enchage. Eh, eh, enchage. Naye bono engoge. Eh, oyo engoge nomonyaribari. Osweta ongoge aye, eh, be bono. Bono osweta amura abanane, nabwo ntaete nkobarera. Inye Bako- nka- abamura nka bomomura- abanane. abamura abanane bomokungu oyomo. Ndagete tobabeke nto eh, na nto nogocha kogenda bono gochia. Abamura nane bomong'ina, O- oyomo. Naende nabwo Oyio nere bariete- omonyaribari. aa, mbari kobarwa igo, tari monyaribari. Omonene. Mochoge entindi. Titagete toche iga abwo. Igo ntagete totebe ng'a aba enyomba echi isano chia mogusii Eh. chiarenge igaa. Eh. Na omobasi, omonyaribari, Ah, ah. ng'o orenge Tari omo- igo, tiri Ah, kobarwa igo. Nde bono. Buna gwatora omobasi, Ah. oyio bono oyio na onchage bainto ba onchage na mouru onchage, Yes. mobasi onchage. Bono abwo abwo na onchage. Bono- Aba bande na osweta, teba osweta. Osweta. Mosweta ongoge, teba mosweta ongoge. Mosweta ongoge. Abamwabo mosweta ongoge. Aba na abanto bamwabo. Yes. Chinyomba nane chibeke ensemo. Aba bande ba kabere mwabosibori. Mwabosibori. Mwabosibori aba bono nyamwerere. Nyamwerere na omokungu okarenga? Ogatato. Eh omokungu kare bataba ku Omwaka omonto egento nkere ontigete ntaraigwa, buna baria baigwete. Eh. Igo twacha ebori eye entang'ani. Eh bono. Ase chinyomba echi tomanyete. Eh. Ekero togocha gocha bono buna omobasi, Eh bono. omanye gototebia chisynonyms chia omobasi. Eh. Ching'iti chiria batianete. Amarieta aria Ebinto biria basiatianete. Bono ngote biabakonya. ng'a am- enyomba entang'ani, enyomba entang'ani eyarenge omobasi buna twateba. Eye nomobasi. Bono togocha gokwana omobasi, noche ototebi ng'a oyo iga agokwe Abanto baye. agotiana, Eh. inche mosweta Naende ongoge. nkia amo tari omobasi, agotiana agotiana enchage, Eh. rigwari, Rigwari. ezebra. Eh, bono. Naende nki agotianera ezebra. Eh, eh, bono togocha gocha. Bono Eh. iga iga enyomba entang'ani twanyora na omobasi, eyokabere enyomba ya kabere yaye nganereri. Enyomba ya kabere bono, abamura aba ba- abamura nane, gese baire oboremo bwabo nyomba iga abwo. Togo togochakera na omomura omonene, gose bono ng'aki otagete obabare? Bono ntagete ombare ng'a omobasi, omonyaribari, Ah, inchuo togende igo bono. Eh, bono naki Yaya, be- teba bono omobasi, omobasi nere enyomba entang'ani. teba omomachoge. Omomachoge nere okobwatia Eya kabere omobasi. bono eyio ya kabere Ime ya ngokobara. kabere, eh. Omomachoge, omonyaribari, omogetutu, Omogetutu. omosamaro, omorangi, eh, Omosoba, koigure ere omotabori. Igo Babere- bono koratiga, aba nyomba tobwate gusii ni isano, isano na emo. Aba bata abakare ababeka amo. Abatato na gwachire omobasi, omomachoge, Ah, abo nkoba omogetutu. Gese omo- omobasi nyomba mwabo are. Aba bande tokobabeka mwabo. Bono rende gose naende twabeka ng'a naki, ntagete tochibeke chinyomba echi chibe chinyomba echi isano. Chinyomba isano? Yes. Ah, tiga bono chibe isano. Eh, enyomba entang'ani. Enyomba omobasi. entang'ani na omobasi. Oyo kabere. Eya kabere na abanto omomachoge. nane babeke amo. Omomachoge. Babeke bonsi amo. Oyo na omomachoge. Omomachoge, omonyaribari, na omogetutu, na omosamaro, na omo na omorangi, na omosoa babeke amo. Nabo bakobarwa igo kei. Bono aye seino, iso onye obwate Inche na nyomba. omogetutu. Karatiga, nyomba mino aria iso obwate nyomba isato. Echi ngocha Gose orochi nyoko- bange, echi ngocha orochibeka. Chinyomba tobwate gusii chionsi chire isano na emo. Isano emo naki? Omobasi, omomachoge, omogetutu, omonyaribari nkai agocha, omonyo omonyo omonyaribari ne namba ire enga akare. Bosi ngocha gocha ore ekero twakore iga tomande omogirango, tomanye gocha omomacho omonye omo naki, oyo twateba ochete gocha maega, Orori suneka oyo. aba basune abanchari, bagocha Abanchari. gocha kare. Abanchari na oyokane. Oyokane are? Eh. Igo oyo Omotang'ani na omobasi. Omobasi. Nere bweka orenge. Ehe. Aba oyokabere na omomachoge na omo abamura abamura bamwabo. Oyo na omomachoge tware. Abamura bamwabo atora Eh, na abamura eh. bamwabo. Omomura omonene twaratora. Eh. Abamura bamwabo. Eh. Onye nabwo abwo kona kobara aye ng'a abanyari baria abagetutu, Eh. kana kobabara. Lakini omomachoge, Na abamwabo. nabamura bakorokwa bainto bamosweta. Eh, Mosweta ongo abwo- mosweta ongoge. Eh. Abakorokwa abasweta. Enyomba ya ka Abasweta. enyomba ya gatato bakorokwa mochorwa. Mochorwa. Eh, eh, aba mochorwa, bainto ba mochorwa, nabwo aba nabwo abakorokwa bagirete engo, bakorokwa Abagirango. Eh, baywo mochorwa, baria bakorokwa chorwa, teba chorwa, Chorwa. teba chorwa, teba chor Baywo. te teba chorwa nkangi, Chorwa. chorwa irenga, chorwa nkangi na chorwa nkari, Chorwa nkangi. na chorwa nkari, chorwa amakangi na abambokire amakangi. Ewiki egocha buna kwabekire igo ndoche ng'a chinsa chiokoreta ekionga chinsa ibere giaikire I think I'm enjoying this mwaka thank you so much I'm enjoying ng'a ntori goteba buna buna otagete igo mokate Yeah. igo togoteba ekegusii eke Buna kere. mbuya mono ekero kwa kwa Inki okoruseria omomachoge ase naba nabwate abamura bamwabo? Hey, bono. Noruseria omomachoge na omogetutu? Aria na irianyi rire osweta, osweta irianyi, osweta sugusu na osweta gati. Bwatera agwo bono, osweta i Sugusu. irianyi. Ehe, Osweta irianyi ning'o? Omomachoge. Okay. Osieta osweta gati norori oyo? Omonyaribari. Osweta isugusu ning'o? Omogetutu. Thank you. Abana babande. Nabo naye ngotaka kogenderera lakini rende biro mbiri kong'anchera this is that interesting buna naye kwaigure biansire igo na inche nabo biang'ansera igo eh nabo natagete kogenda lakini rende eh omorai one agonte ng'a mkate that one is enough for today Let's try it next time egekogera tekonyarekana na mbuya mono ase okorika chijumbe chiino na gochakera ewiki egocha. Bono, ngocha goika tore, ne ase nare totakorera, togocha gochakera abwo, nyomba nabo togakare okong'anya kwa omogusii. Togende ne chiburi echi. Nere togakare ne chiburi echi iga, togende tokore tomanye gocha gochaka bono, amanye gochaka gontebia osweta gose ning'o, intwe bono iga omanyete buna bono iga tokonya. Cho amatemo mochoru chimo chorwa ning'o? Chorwa ning'o, na oyo ning'o, togende mpaka tokore. Mwaka mbuya mono, Nyasaye agosesenie. Mbuya mono omorigereria. Ngoro, Engoro, engoro, engoro ebono. Agosesenie. Engoro etorare, etobe- Torare, eto enaki? Eh, etosesenire, Eh, eto- nare twa- twa- etoegwasia abanto. Etoegwasia. Etoegwasia abanto na gwasia bogima goetera ase ogokanata. Igo. Chinguru kwa mkate Enock. Korokwa chio ekebati nyamasura. Goika rigoro rigocha, Nyasaye. Barabia abangaroche bakara, barabia abangaroche bakara, barabia abangaroche bakara, naki ndaroche bakare gotenga, naki ndaroche bakare gotenga, eh naki ndaroche bakare gotenga.